Ori aha TV West nakushemererwa aha puroguraamu Reeba Ahindukire ni buhooro, ni buhooro gye, yebare kugira ngu wahikireho eshaaha nk'egi kandi puroguraamu Reeba Ahindukire neeba eriho buri izooba rya Sande eshaaha ina z'ekiro eija egarukwamu Orwakabiri eshaaha mukaaga gw'eihangwe. Ndi Betty Komujuni haza eriizooba naataayaaya omu disiturikiti ya Kiruhura omu ishaza rya Nyabushozi. Naataayaaya omu mwanya ogurikwetwa Kayonza omuri Kayanja. So naataayaayira omuheereza wa Ruhanga, omurokore, omubuurizi w'engiri, omwikiriza, Pasita George Kambarira. Pasita ogu okwihaho kugira ngu ni pasita, hoona n'omuntu w'abantu, n'omuriisa, n'omuhingi, n'omuheereza w'abantu. Mbwenu emboozi ye Ni nungi, n'emboozi y'omuntu ayetegyereize ebintu, abitwiremu abireebire, reka ntandikire aho mwakiire. Nakushemererwa pasita aha puroguraamu Mukama asiimwe. Naanye naakira Mukama asiimwe. Yebare kwikiriza kuba naitwe aha puroguraamu ngi ya Reeba Ahindugire. Mbwenu yakuraho abarikutureeba tutandikire aho. Mukama asiimwe naanye nabakiira omu iziina erya Mukama waitu Yesu. Amiina. Nasiima Ruhanga ahabw'okuba mwateera omuhanda mwaija kundeeba. Nabashemerererwa. Ekindi nasiima Ruhanga ahabw'okutubugabuganisa omwaka ogu omusya ogw'enkumi ibiri na 26. Amiina. Amiina. Ruhanga nayebare. Ruhanga nayebare. Mbwenu nitwenda kukumanya omu bwijwire tutakahuriire bingi ebyawe, twenda tubanze tukumanye gye. Naiwe oha wenyine omu bwijwire, abazaire baawe ni baahi, okazaarwa mu mwaka ki, n'owaanyu ni nkahi? George Kambarira nigo maziina gangye. Ninzaarwa kunuya omuri Kiruhura omu. Abazaire bangye babiri bakarugaho, tata na maawe bakarugaho. Maawe akarugaho omu mwaka gwa kinaana. Eh, ka n'eira. N'eira. Tata Emyaka akarugaho omu nka mwaka ana na gw'enkumi mukaaga ibiri n'ena. ehweireho. Oyo. Eh, sho akarugaho 2004? 2004 ka kuri okwezi kwa 12 bukaba buri ebiro 23. Nibwo tata yaarugaho. Okay. Kwonka ku nooya nabwo omu kicweka eki, aha buseeri aho, eitaka rye rikaba riri aha buseeri aho. So mbwenu aha egi ensi ei turimu nimwo waazaariirwe? Nimwo naazaariirwe niyo ei ndikuzaarwa. Nimwo okuriire? Nibagyeta Rwanda Orwera. Ii! Rwanda Orwera ni sayidi egi? Omuri Kiruhura. Mbaire nimanya ngu Rwanda Orwera ni sayidi eriya y'oruguuto. Sayidi eriya. Nyowe obu naakurosingire nkagaruka aha. Nangwa ngyenzire haingi, tikugira ngu kwiha naazaarwa ntuura Rwanda, Kwonka Rwanda niyo nazaariirwe ahi barikweta Kanyanya. Ku oraabe oragiire ninga ku Kwonka noogira ngu ahabw'enki baabaire bagyetsire Rwanda kandi eri ahagati ya Kiruhura, eri ahagati ya Nyabushozi, noogira ngu abagiye kugiha eri iziina aba kare munonga bakaba nibareeba ki? Bakaba nibareeba neeyera, ekaba neeyera munonga. Mbwenu ningira ngu bakagira ekishushani ahabw'okuba abantu bakaba Ninteekateeka ngu Rwanda etari egyo eya kunu eya Uganda, yaaba Rwanda ekeeneyera munonga baagishushanisa mbwenu baagyetererana kugira ngu amaziina geetererane gabe Ngu eriya yo ni Rwanda erikwera? Okay. Kwonka mbwenu egyo eyaitu niyo Rwanda erikwera. Nangwa erimu Rwanda ibiri, erimu Rwanda rw'ebiti, erimu Rwanda orwera. Kandi okugyeta Rwanda orwera, omu bunaku bw'enkurikizi, omu myaka ya kare ekatemwa. Kandi yaagira orubaju orwagumire rutatemirwe, mbwenu egyo niyo erikwetwa Rwanda rw'ebiti. Kandi eriya neeyetwa Rwanda orwera, Eyaanyu. ahabw'okuba bakagitema nibarwana n'enkurikizi. Mbwenu yoona n'emwe. Okay. Oihireho Rwanda eya Kigali, Aa, aha egyo, Rwanda egyo egyo ni, ey'omuri egyo ni Nyabushozi. country. Eh. Eryo n'eihanga Eryo okwaryo. n'eihanga okwaryo. Egi Rwanda egi n'emwe, n'ensi emwe, kwonka ekeeneetaana eriya ekeeneyera etaine biti, Kandi egyo eka eine ebiti. Mbwenu nikyo erikwetera Rwanda rw'ebiti, egyo endiijo nayo ekeetwa Orwanda Orwera. Haza omuri egyo Rwanda rw'ebiti, kandi taata we nimwo yaazaariirwe. Omuri Rwanda rw'ebiti akazaarirwa ahu barikweta Ryakyenda, Ryakyenda ekwataine na Bibale, Ekyera eri omu gomborora ya Nyakashashara, omu nsi erikwetwa Kyakabunga, niyo egyo. Neetaana na Nshaara, mbwenu niyo emwe na Rwanda. Yes actually ahaa hati ku wagamba Nshaara namanya ngu Nshaara neyatana na Rwanda Orwera. Nshaara neyatana na Rwanda Orwera nambwenu aho ahindi aga nibageeta amakuute ga Nshaara. Hati enshaara neetandikira aha ahindi egaruka okwo. Kandi Rwanda nayo etandikira Sanga nayo egaruka okwo. Mbwenu ekirikumanyisa nka kurosinga naruga Rwanda Waija kunu. naija kunu oya Nshaara. Okay. Mhm, so waagaba ozairwe mu mwaka ki? Naagabwa nzairwe omu mwaka gwa 56. 56. 56. Hati egyo niyo myaka 7. Niyo myaka 7. Ah, eh, hariya turi omu 2006. Turi omu 2006. Ah, omu kashusho ori omwana wa kangahe eka yanyu eka eri ya muringo Omuka ki? nka ndi omwana w'okubanza omunda ya tata na maawe. Hagira abakukuratira? Hagira abankurata kwonka tibagumaho barugaho. Kwonka Ruhanga yandekaho. Waguma ori omwana omwe wenka? Naguma ndi omwana omwe. Bwanyima tata ku yabaire yabaire mukuru, namushwerera omukazi. Iwe? Nyowe. Waaba niiwe wamushwererera? Namushwerera omukazi ahabw'okuba akaba atakibaasa kuza kweshwererera. Kandi Ah, akaba atakubaasa. Abazaire buriijo nibo bashwererera abaana. Hati omwana Ah, nyowe akashwererera ishe. akanshwererera. Akakushwererera niiwe wamushwererera? Namushwererera. Akanshwererera akiine amaani. Ku yahweire amaani nanye namushwererera. Tutakahikire aho, eiziina ryawe ni Kambarira? Eiziina ryangye ni Kambarira. Kambarira bakakuzaarira Mbarira Bakanzaarira Mbarira. hakabaho ki? Bakanzaarira Mbarira. Omu irwariro? Omu irwariro, maawe akafwisaho abaana, mbwenu hakaba hariho obunaku obu, hakaba hariho irwariro, hakaba hariho amarwariro abiri. Hariho irwariro ery'abajungu eriitwa ery'emibazi ririho hati amarwariro gatakabaire maingi. Kandi hakaba hariho amarwariro agandi abu baabaire bagira ngu nibashora abakazi, nibabiheereza ebishaka n'ebindi. Ahabw'okuba omukazi ku yaabaire afwise emirundi nk'ebiri ninga arugwamu enda, bagira ngu muze kumurondera ab'okumushora. Okushora Mbwenu okushora actually tinkakihurira. N'ekigambo ky'orunyankore kityo kigumire. Mbwenu nkaba nyine tatenkazi akaba naatuura omu ruharo, bakaba nibamweta Munyanshunju. Bwanyima yaija yaatwara maawe omuramukazi, haza yaagabwa nk'oku abantu batuura, yaagabwa aine orikutuura aha rubaju rw'omukaikuru ogwo bakaba nibamweta Kasarina, akaba naaheereza abakazi emibazi y'ebishaka, yaaba yaaba nibarugwamu enda yaaba ninga nibafwisa, nibarwana hariho endwara egyo ey'abakazi ei barikweta ei barikugira ngu n'omubura. Tindikumanya oku omunda yaakyo oku waakuza kukishemeza oku kirikwetwa. Kwonka. Tinkukimanya kwonka naanye nindihurira nibarigamba omu Orarihuriire Runyankore. nibarigamba. Mbwenu ku yaahaire maawe ebishaka ebyo, yanzaara. Nazaarwa owa tatenkazi aho. Eh, akagumayo akatunga ebishaka? Akatunga ebishaka aguma nabinywa ow'omuramukazi. Yaagumayo mpaka enda ekuzire ehikire aha kuzaarwa? Mpaka enda ekuzire. Ogwe ni almost omwaka gwona? Omwaka gwona. Ahabw'okuba maawe akazayo aine ameezi ana, yaahezayo ameezi agandi ataano nanywa ebishaka ebyo, kuhitsya obu yanzaire akareeba omuntu, reero bwanyima ogwo omuramu akamuheekyera akamureeta owaitu Rwanda Kanyanya. Kanyanya aho omwaka ogwo gwa 56. Waija nibakweta Kambarira? Naija nibanyeta Kambarira ahabw'okuba nkazaarirwa Mbarira. Okay, ka tugumizemu so kwoheza kumugaruka ori omwana muto, emirimo eka eri eha, habaho ki, oza omu ishomero? Omu mwaka ogwa 62 naatandika eishomero. Waatandikira hi? Naatandikira Naatandikira Rushere Church School. Rushere shi hakaba hari haihi? Rushere hakaba hari haihi munonga. Kuruga Rwanda Orwera kuhika Hakaba hariho Rushere? abantu baitu bari haihi na Rushere, baija tata yandeetayo, naaba niyo naaguma nindaara, naatandikira aho Rushere omu mwaka gwa 62, Rushere Church School nibwo yaabaire neetandika. Ekaba eineho otubiina tushatu, kamwe, bibiri, bushatu. Naatandikira aho naashoma kwonka okushoma kukaba kuri kukye. Mazima. Abazaire bakaba nibashomesa kubi. Batakamanyire makuru g'okushoma. Naashoma ku naabaire ninza omu kibiina kya kataano, tata yaanyihamu ngu nze kumuriisiza. Hakaba hatariho bariisa shi obwire obu abantu baingi ka baabaire bariho bakukora busha, owaabaire nanda omurimo gw'okuriisa akaba atariho aijwire. Kwonka mbwenu omuzaire we akaba naashemererwa yaagira omwana we kitakukoma aha kuriisa kwonka. Nangwa abantu bakaba bari omuka, abashumba bariho, kwonka omwana we. Ahabw'okuba bakaba batakamanyire makuru g'okushoma. Bakaba bagamba ebigambo ebi omuntu ku yaabaire ashoma mbwenu yaahika nk'aho omu kibiina nk'ekyo nk'ekya kataano, reero bagira bwishusha obw'okushusha oti yaaba nayenda kuryegombora. Mbwenu shi bwo ku okugiriire hariho ekizibu? Kandi bwo kuryegomborera kwo kikagira ekizibu nk'oku okugamba. Yaanyiha omu ishomero, naanye naagaruka omuka, tata yaagira omwana w'okutuma. Naamwiha aha kukama, naamwiha aha kuteerwa enjura, naamwiha aha kuriisa. Ente zaagabwa ziri nyingi. Mukaba mwine ente nyingi. Amagyezi agaabaire gariho nigareeba aho, okwo nooshusha oti ente nyingi terikubaasa kurugaho. Okwo nooshusha oti nigumaho ziri permanent kandi etarikugumaho ebi byona tukaija twabimanya hati. Ku twagumire nitureeba ensi neehindahinduka, twaija twamanya ngu ente neerugaho. N'enyingi n'enkye, kandi ku turaabe twareebire haarugaho obugabe, Mazima. Haarugaho obugabe kandi abantu. Hoona shi obu ozaarwa obugabe bukaba bukiriho? Obu naazaarwa omugabe akaba ariho. Hii! Nambwenu omu mwaka ogwa 64 akaija naarambura yaahika aha ishomero ryaitu Rushere. Mwamutangira. Heedimasita yampeereza ekitabo naagyenda naakimukwatira yaahandiikamu. Ntuura ninkiijuka. Akahandiikamu omugabe. Akaba naamara kuhandiika shi omugabe? Akaba naamara kuhandiika. Akaba aine akacumu kye karikuhandiika guriini. Oh really? Ka naabaire ntarikukimanya ngu omugabe naamara kuhandiika n'okushoma na. Yaahandiikamu omugabe wa Ankole. Ekyo ntuura ninkiijuka. Kandi nkagira omugisha ogwo, naaba niinye naamukwatira ekitabo baaba niinye baatoorana. Omu baana abaabaire bariho, naamukwatira ekitabo yaahandiikamu niimureeba. Ekyo kika kitari kya buriijo. Tikikaakweba buzima. Tikirikubaasa Ku okwijuka kunyeba. omugabe akaba naashusha ki? Noijuka obunaku obwo? Mbwenu omwaka ogwo owaabaire azairwe omu mwaka gw'ataano na mukaaga, omwaka ogwo n'omwaka gwa 64, mbwenu torikureeba ngu nka naataaha omu mwaka gwa ikumi? Yeah, ku otari kubi. Ningira okaba oine emyaka nka munaana. Nikwo ndikuteekateeka. Nikwo. Ah, Mbwenu kwonka tikikanyeba nooguma pe. noijuka. So ku okwijuka gye omugabe akaba ajwaire ata? Omu bigyere akaba ainemu enkaito? Omugabe Akaba ajwaire myenda ki? omugabe Akaba akaba naashusha ki? ajwaire, akaba ajwaire. Nkaba nindeeba ajwaire. Emyenda Ajwaire erikwera, emyenda. bihango, akaba naashusha Nangwa ki? obu Akaba okwija ajwara ata? aho, akaba atajwaire atajwaire bijwaro eby'obugabe ebi abagabe baabaire nibajwara obunaku obu. Kwonka akaba ajwaire gye munonga. Akaba aine suuti ye. Akaba ajwaire gye, akaba aine enkaito ze. Akaba ari Abagabe gye bakaba munonga. nibajwara za suuti ezi Akaba ari simaati munonga. atamu na taayi? Abantu bakaba baatandikire kwetegyereza, abantu bakaba barugire okwo enyima bakaba batandikire kwetegyereza. Nimwijuka n'oku yaabaire naashusha. Nangwa na bwanyima obugabe bwarugireho n'obu ndaabe naagumire niimureeba, kwonka ninyijuka obu obu naamureeba obu. Nyikiriza tuhuumureho nitugaruka. Kurukayo omu kahuumuro, puroguraamu Nereeba Ahindugire kandi abagyenyi baitu butoosha batugambira ebigambo birungi. Nambwenu eriizooba nyine ow'eishe-emwe akiriyo naayongyera kuturabiramu omu byafaayo bye. Waaherize kumukwatira ekitabo yaakuha omugisha, Buzima. yaakukwataho. Yahandiikamu, yankwataho, atakahandiikire naabanza naamuramutsya, naamuramutsya nk'oku abaana baabaire baramutsya abakuru, itwe tukakura twine endamutsyo egyo ei barikweta mbahi abaana baitu naitwe abaana baitu bakaba nibaturamutsya mbahi, nibaturamutsya mbahi hati kwonka Nangwa hati kandi obwo bikibaho, ebyo ebya hati n'ebyoroirwe ota n'ebindi, kwonka niyo yaabaire eri endamutso yaitu. Naamuramutsya mbahi, yambuuza ahi ndikuzaarwa, yambuuza abazaire bangye, yaagaruka yaahandiika, yaanyebaza, ankwata omu ngaro yaanyebaza, ekirikumanyisa akampeereza omugisha n'obu ndaabe naabaire ntakabimanyire munonga, tindikuhamya ngu akaba naabaasa kunkwata omu ngaro reero abura kumpeereza omugisha. Oguma nk'oku waaba ori. Apaana. Naagarukayo. Omugabe yaagyenda, kandi niinyujuka nikwo kurambura oku yaarambwire, taragarukire kurambura obundi, ahabw'okuba omu mwaka ogwa 66 obugabe bukarugaho. Omu mwaka ogwa 66 obugabe bwarugaho, titwagaruka kureeba bundi omugabe. Omugabe nyizire kumureeba hati nk'omuntu, nk'omuntu, nk'oku wandeeba hati, kwonka tinaamureeba ari omugabe. Omugabe nyizire naamureebera omu buzaare, kwonka tindamureebire, tindagarukire kumureebera omu, Toramureebire ha tindagarukire ntebe. kumureebera omu kitiinisa ky'obugabe. Okay. Aha so omugurusi yaakugira ati ruga omu ishomero. Omugurusi yaanyiha omu ishomero naagyenda naamuriisiza nikwo abakuru nikwo baabaire nibeeta okuziikwa abaana baabo. Ahabw'okuba niinye mwana ou yaabaire aine. Taragyerizeho kugira ngu azaare abaana abandi? Akaija azaara abandi baana. Bwanyima yaiwe kumushwererera? Bwanyima, bwanyima nangwa ntakamushwererere, ntakamushwererere yaagira ondiijo mukazi yaamweshwererera yaamuzaaraho abaana bashatu nabo baija baafa. Kandi naanye aba maawe hakaba hagumireho babiri nabo baija baafa. Haka bakaba nibaitwa ki? Kandi mbwenu ninkimanya, tinyine ku nkukimanya. Bakaba bafa baakuzire, bakiri bato? Baakuzire. Oh God. Sorry. Abaafire batakakuzire, abo ningira ngu nabo naakuratsireho nka babiri. N'abandi banyaanyazi bakazaarwa bari empasha nabo ku baabaire bacuukire baafa abo baitwa obusheru. Bantumu. Ekyo ekyo naakimanya ahabw'okuba nkaba naakuzire nkaba naatandikire n'eishomero. Mbwenu kandi abo ab'omukazi ogwo ku abo baizire baafa hati bari bakuru. Nambwenu hariho munyaanyazi-itwe omwe owa muka tata Owaagumireho. owaagumireho. Abandi tata yaabazaara aheeru, yaazaarayo bashatu. Baagumaho. Baagumaho na hati bariho. Naagyenda haza ku naakuzire naagyenda naabaronda. Eh, that was Ahabw'okuba nkaba nice. ninkunda Beene ab'okuzaarwa waanyu. Sure. Naagyenda naabamurondera. Tata akaba yaakuzire kandi akaba yaajunwa. Eh bambi. Kandi ba maaweitwe baagabo baafiire kare. Bwanyima ku baafiire nikwo kumushwererera omukazi ogwo. So orikuza kumushwererera ka ekaire nka myaka ki? Nangwa n'omu myaka migufu ka guri ka guri omwaka gwa 95. 95. Waareeba yaitwa eihamba? Naareeba yaitwa eihamba ari Okareeba omuka ki? wenka kandi nkaba ntakutaaha nawe. Nyowe nkaba nintuura Bukanga kandi we ari kunuya owaitu Rushere. Nyowe naagabwa nintuura oku, yaagabwa ataine muntu ou aine. Naagyenda naamushwererera Kwonka omukazi. ente zikiriho? Ente zikaba ziriho. Abariisa baine naatuura Abariisa n'abakozi omu baine, nju? akaine barumuna bangye baija baafa. Akaine ahu murumuna wangye ou yaabaire aine owa muka tata. Ku yaabaire arugire kushwera yaitwa motoka. Aho mpaho Lyantonde aho yaitwa motoka. Tata yaaguma wenka. Nikwo kureeta abo barumuna bangye abu yaabaire azaire aheeru, nkabareeta bakaguma nawe. Kwonka bakagabwa batakashweire bataine bakazi. So nabo waareeba ngu tibaramuhwere Tibaagira kihango? ki baamuhwera. Naamushwererera omukazi. Waamwiha hi? Omukazi ogwo nkamushwera kunuya aho waaruga omu kageeti nibaheeta Akarengo. Akaba ari ow'omugurusi Kyariire, Kyariire ow'omuhinda, Kyariire akaba naazaarwa na Bwibingira na Katabarwa. Aba Rutooma ningira ngu abo noobamanya. Nibo yaabaire naazaarwa nabo abo. Ogwo akaba ari omuhara. Nawe aka yaabaire omukazi akaba arugire omu nju endiijo akaine ahandi ahu yaabaire naashwerwa yaatsigayo abaana babiri. So waaba niiwe waamuriima? Naaba niinye naamuriima, naamushwererera tata, naamureetera. Nambwenu hariho banyaanyazi bashatu abu tata yaatsigire baashweirwe. Ooh ab'ogwo mukazi ou Ab'omukazi ogwo ou waamushwerereire? naamushwerereire Ee n'omwishiki oriya. bambi. Ogwo owa nootureetera entebe n'owa munyaanyazi. Bambi. Ee. Ee ka waakozire Omukazi gye. ogu n'omukazi ogu ariho. Abaana baingi ka batakukunda kushwerera bazaire baabo ngu Tibakukunda ngu kubashwererera ngu nibaba ngu baaza kurya ebintu naki. Nibaba nibarwana eihare nibaba bari omuri ebyo. Iwe ogwo omutima okagwihayo ogw'okugira ngu ente za sho tihariho ondiijo ou waaza kuzitamu akazibaganisa? Ogwo omutima nka ngwine. Ka shi boona ntagugizire ogwo omutima, naakurata abaabaire batazairwe omuka, naagyenda naabatarurira naabareeta, kandi baija naabagana nabo ebintu. Mazima. Ogwo omutima nka ngwine nkazaarwa nagwo tibaragumpanire kugira ngu ogyende oze kukora ekyo. Aha kandi bo abantu titurikubagambira ngu baze kukora ekyo bakanga bakabura okukikora. Omutima nka nzairwe nagwo. Nka ntaine mukyeno gw'ente kureka nkaba nyine omukyeno gw'okugira abu naazaarwa nabo. Mazima. Nigwo mukyeno ogu naabaire nyine. Kandi Ku ekyo baaherize nakyo kubaho ni tata kikuru. akangambira angira ati nkazaara omwana ogu. Nkigyenda naamureeba ngira mugira nti n'owaawe nakusha. Angira ati murekye naija kwija. Okwo obareeba obakuratira obareeba Nkabakuratira oyetegyereza. Nkabakurata naabareeba. Wa oyereeba oreeba ebi murikushushaniisa omanye oti ogu ni mwene Nkabakurata waitu. naabareeba. Nkabakurata naabareeba. Obunaku bwahika naabamureetera yaashemererwa yangira ati ente kashente ka naazikuhaire. Mbwenu noobaraga. Nambwenu hariho omwe ou naaragire, murumunangye, na hati ariho naatuura oku Rwemikoma. Bambi! Eh, that is good. N'obu n'obu waaba otakarokokire okwo okahanga ori omurokore omu mutima. Okay. Ogwo nkamuraga murumunangye, naamuheereza ente 20, nambwenu ari Rwemikoma oku. Bwanyima tata yaagabwa kiro, kwonka ku naamuraga tanaaguma nawe, naamugira nti gyenda ogume na sho. Nyowe naakuha ente kwonka irooko ogyende ogume na sho. Niwe yaakuzaire. Naiwe ku oraabe otungire ente ezo omanye ngu okazihendekyera. Yahika ishe, ishe yaamushwererera omukazi, omukazi yaija yaafa, yaagaruka yaashwera ondiijo. Life yaagumizamu. Yaagumizamu. So, iwe ku waaherize, twahereera waaheza, waaza kutandika ekyakataano omugurusi yaakugira ngu oze omu Yaanyiha omu mirimo. ishomero omu mwaka ogwo ogwa 66. Kandi hati waagambaho okutuura Bukanga ekirikumanyisa ngu toragumireyo. Ee, tindagumireyo. Waija waaza ota Obwo Bukanga? obwo obu ebyo byona bibaho, omu mwaka ogwa 66 naaruga omu ishomero, naaguma na tata okuhitsya omu mwaka gwa 75, 75 yanshwererera. Omukazi waamwiha hi? Okaba noomumanya? Omukazi nkaba nimmumanya. Niiwe Abo abu waamwerondeire? tukaba nitutuura nabo, aa nkamushwererera tataitwe obu bunaku tukaba tutakeerondeire. Ekintu ekyo kikaba nikishusha ki eky'okugira ngu baakureetera omukazi torikumumanya, torikumanya eiziina rye, torikumanya oku ashusha ngu waaba ori aho ngu bakureetere omuntu Ekyo omu nju? kikaba kitakushusha kubi, eki kyabaire kitakushusha kubi kikaba kitari kyangye nyenka. Okaagizire enaku kugira ngu baakugyema eki abandi batakukora. Kwonka gukaba guri omucwe gw'eihanga riitu. Baatataitwe nibatushwererera ahu barikwenda. Kandi batushwererera abakazi abu barikwenda. Nangwa n'abamwe hariho abu twabaire tutarikwenda, kwonka ahabw'ekiragiro ky'okutiina baatataitwe, abakazi tukabashwera. Mazima. Bamukureetera, iwe ori aho nibakutwara nk'entaama erikuza kubaagwa, torikumanya. Toine h'okumanya kandi oragiire hi? Toine h'okumanya, toine h'oragiire. Toine n'omwishiki ou orareebire aheeru ngu waamwegombire. Tukaba twamanyireho okuhandiika kakye kwonka titwine bu twahandiikiire amabara. Buzima. Mbwenu nyowe obu naashwera, n'ou naaninshwera we ahi naabaire ndabire akaba atarabireho. Nkaba ntakumuhandiikira na baruha ngu yaagishoma. Nyowe niinye naabaire baruha. Na akaba atakukimanya kugishoma. Akanshoma yaaheza kundeeba. Okay, so oba ori aho bakugira ngu yetebeekanise ngu obwire bw'okushwera bwahika. Tata angira ati ninkushwererera omu baana nka. Yaaba omwishiki ogyenda okamureeba yaaba otamureeba kwonka omwishiki we nka nimureeba ahabw'okuba nka nindiisa nawe ari omu kicweka kyaitu ndi sheere yaitu. Akaba ari omunyarushere waitu. Omumanye omu mutima. Omumanye omu mutima. Toraganiire nawe. Kandi nkaba niinyenda kugaaniira kira obu ntakwenda kugira nti nakukunda nainga nakwanga, nkaba ntaine ekiragiro ekikuru naamanya ngu ou bakunshwererera niwe ogu. Nkaba ntaine kiragiro ky'okwanga nainga ky'okukunda. Kwonka shi hati nkaiwe waabaire orikumumanya orikumanya eka yaakurugamu n'okumuroora omureebireho, ku otakaabaasa assuming waaba otamukunzire, torikubaasa kugambira sho oti oti ogu tinkumwenda? Hariho itwe omu bunaku obwaitu, hariho ekiteekateeko ekyabaire nikiruga aha muzaire waawe eki akuteekateekire kugira ngu nooyenda kukyanga nainga ngu waakisitopinga ngu waagira oti reka. Kyona ekirikuruga omu kanwa Kyona k'omuzaire ekirikuruga omu kanwa k'omuzaire ni nikyo eki. kirungi kandi n'ekiragiro. Mbwenu shi hoona iwe hati ku oraabe nooreeba ekintu ekigumire, ekyabaire kigumire obunaku obu, omuntu hati yaakugirira omwaga nainga yaakugirira ekiniga, akakugira ati nooraara aheeru okaraara aho, ekyo kikaba kitagumire? Tiwaakwangira oti tinkuraaraho? Tiwaakuteereho oburyo bwona okareeba ngu waataaha omu nju, kwonka nooraaraho ahabw'okuba sho niwe aakugira ngu nooraaraho? Abazaire ba kare ka baariire obukama. Ee, bakarya obukama. Aba nibo baabaire abakama. Surely bakaba bakama. Ee, abazaire aba kare bakaba bakama. Nibo baazaire. Nangwa n'obu kwakuba okushwera nibo baashweire manya. Mazima. Otagira ngu obutegyeki bukaba buri aha baana bonka bukaba buri n'ahari baanyinabo. Ii! Ee, baama waitu bakategyekwa. Bakateerwa n'enkoni, kwonka baagumaho tibaagyenda. Bakaba babateera nk'abaana. Bakaba babateera nk'abaana. Omushaija amugira ati, Rambira aho. Amuteera. Omukazi arambira. N'obu atarambiire nabwo amuteera. Abashaija bakaba bakama. Reero omukazi Eki bamuteera. yaashobya kyona amuhongyesa. Iwe noomanya okuba ori aho omushaija akakugira ati, Noogyenda noompongyera. Oti naakora ki? Okakora eki, ninkuteekateekaho ngu okaba oine ekambarira. Otyo. Naakuteekateekaho. Naakuteekateekaho. Taraba areebire. Suspect, aa. Ni suspect. Eh. Mbwenu obu obu yaakuteekateekaho. Noohunga. Ohunga. Noohunga. Oze owaanyu bakuhe ente. Oze owaanyu bakuhe ente kandi obu bo nibaba batakuhaire ente y'amaani. Naaba akucwire ente y'amaani. Nk'oku omuntu ati yaakugira ati nondeetera miriyoni ikumi. Mbwenu okugira ngu ogyende oreete ente kisa neeyontsya enyana koozi. Yesu! Hati iwe okaazikora. Oine kugironda mpaka Oine ogibwine. kugironda mpaka ogireetsire. Reero kiheza kubireeta shi mugarukamu Ii, mugarukamu. life etebeekana, Etebeekana. mugaaniira nk'abantu Etebeekana aba. kwonka ku harikuhwaho ebiro bikye hagira akandi akateera nabwo noohonga. Ii. Obugaiga naareeba ahi Obushwere baabwihire. hati iwe obushwere hati iwe noobweta obwanyu hati tiburabaire bwa special. Mazima. Ba banyokwenkuru imwe abaashweirwe bo nibamanya obushwere Bakareeba obu enaku. baashweirwe. Mbwenu inyowe nikwo naashweire ntyo omu mwaka ogu gwa makumi mushanju na mukaaga, ninyijuka ngu kukaba kuri okwezi kwa kabiri kabiri gwa mushanju n'etaano, okwezi kwa kabiri ebiro abiri na bishatu, nibwo naashwera. Baakukorera obugyenyi. Bankorera obugyenyi. Mwazayo baabahingira. Twazayo baatuhingira. Baakushwererera. Bakaba baarigire Rushere baagarukire Nshaara oku, twaza Nshaara twagyenda twahingirwa. Twarugayo twagaitirwa aha kanisa Rushere. Okay. Obunaku obwo, omu mwaka ogwo gwa 75, omu kwezi okwo oku naakugambira, ebiro 23 oku, ebiro 24 aho, okwezi kwa kabiri. Nyikiriza tuhumureho nitugaruka. Kurukayo omu kahuumuro, puroguraamu Nareeba Ahindugire kandi abagyenyi baitu butoosha batugambira ebigambo birungi. Nambwenu eri izooba nyine ow'eishe-emwe akiriyo nayongyera kuturabiramu omu byafaayo bye. Otarugwa. Omukazi Mukaba wa- mwatungire entambura mukaba mugyenda muta? Eh, tukatungaho motoka ya pick up aho, motoka biri bwa pick up. Hakaba hariho omushaija akaba natuura Kyakabunga bakaba nibamweta Kasingaho. Akagira pick up ye ekegyemura amate. Obu nitutungaho na roore, maani zo motoka z'amaani ezo. Roore nibagyeta rubaho. Mwaza abaabaire bakukuratiire baaza omuri Baaza orubaho omu roore. iwe Nyowe ekitiinisa naaza ahari waaza pick ahari up. pick up n'omugore waawe. N'omugore wange. Ah, obugyenyi bwabonera. Obugyenyi bwabonera. Eizooba ryaba rirungi. Eizooba ryaba rirungi munonga. Twagaitwa empeta, Yes. kikari kitari kya butoosha, kwonka tata akaba yaajundwe, haabaho empeta. Hey. Ah, eby'okujwara obutimba n'okushara keeki bikaba byahangire? Ah, obutimba na keeki bikaba bitariho. Ku mwarugire omu kanisa shi habaho ki? Twarugire omu kanisa twaza twataaha omuka, baatwakiira omuka, twaza omu kidaara. Nangwa n'ebyeshongoro byarabarabamu ebiitu, nangwa n'abeevugi baarabarabamu baayevuga. Okay. Ii. Ebintu byanura. Ebintu byanura. Obwo bwaba obugyenyi. Ee, bwaba obugyenyi. Mwaheza mwataaha omu nju? Twaheza twataaha omu nju. Abantu bakaba baatandikire eby'okuteeka okashanga. Byona bikaba biriho. Ii. Itwe tukaba twahingira ahabw'okuba tukaba nitutuura kandi turi omu maka g'abarokore. Tukaba twahingira itwe twine entookye. Obwire obwo hariho na n'abaabaire bataine entookye. Ee, hariho abaabaire bataziine. Barya ki? Abaaba bari omu nsi nibafuruka bataine mataka bakaba baine entookye bakaba nibazihinga nkare. Kwonka bakaba barya ki abantu abo? Abantu obunaku obwo bakaba nibanywa amate. Ekyakabiri ahu obuhunga mbu bwahangiire, bakaba nibanywa obuhunga omu bunaku obubi obw'omushana. Nibyo ebyo. Kwonka omuntu anywa N'okugyenda omuntu amate. akaronda akatookye kamwe, akaruga nk'aha akagenda akakashaka nk'akanyaanya. What? Eh. Akareeta? Akakareeta. Ninga obumwe emizi ya muhogo ebiri. Akagireeta. Eka yoona eza ahari ogwo muzi Eza gwa ahari muhogo. ekyo. Ekya Kwonka shi kashatu. amate omuntu aganywa akasheeshe, aganywa eihanga, aganywa omwobazyo, aganywa ekiro. Amate bakaba nibaganywa eshaaha yoona. Buri mu. Any time omuntu ariyo nanywa amate. Tihariho kindi. Haza gatafungwireho manya kandi nabwo gakiri amate. Ente neekirya obunyaatsi bw'amaani. Nikigomoka munonga, ente nezaara nekamwa amate, amate. Amate ago agu orikureeba hati ka nigashusha nk'agarimu amaizi, ka nigashusha nk'agagizire gata, hapaana ebyo Kandi bikaba obwe bitariho. gatafungwire Gari kwonka amate nigashusha. gatafungwire kandi nituganywa mabisi. Gatateekire. Tigo gatuhikize obunaku obu. Gatateekire, gatagyegyeine. Eby'okuteeka n'okugyegyena ebyo birigyeho, bikaba bitariho. Obwire noobwihahi obw'okuteeka okagyegyena? Okama noonywera omu kibuga noonywa nk'enyamaishwa reero nooza kuteeka noogyegyena. Ebyankahi. Ohurira wahaaga, Wahaga. oba gye, eizooba Kandi obu ritandika. orikuba ohagire hati ku okukwatirwa aha kintu nokirugaho. Mazima. Ku orikuba ohagire, ku orikukwatirwa aha kintu, yaaba kuganiiza omuntu, yaaba kumurahura, yaaba kumuzaanisa, yaaba kubinga enyamaishwa nainga kubinga ente baagikuha, okagibinga etaine muguha, Mazima. okagiiha aho okagitwara nka Biharwe nainga okagitwara nka Mbarara. Oine Nookiragaho. amaani. Amaani nago That was, nibageeta amaani. that was serious. Eh. Ori aha kyokurya kimwe kyonka, Kyonka kyonka amate amate. gonka Amate. gatateekire. Amate. Ekyakabiri, hariho ei banibeeta enjubu, enjubu eka eri eshagama, ekatura shente. Eshagama ogirasire omu safuriya, Eshagama mugiteeka batamu amashuta batamu omwonyo manya nikyo kyokurya ekyo. Batamu omwonyo omu shagama bajwanzyamu Batamu amashuta. omwonyo batamu amashuta. Ekyokurya kirungi munonga munonga. Seriously? Kirikuhaisa ekitiinisa. Obu omuntu yaimuka nanda kurya ekyo nikyo arikurya. Mazima. Ebyokuhinga ebyo nebyanyumwabazyo obu ndikugambira ebyo nebyanyumwabazyo. Ebyanyumwabazyo nshanju nkaga na munaana engahi. Itwe tukaba twahingira ahabw'okuba tukaba twatwire. Tukaba twine amataka tutwire. Kwonka ti bantu boona. Amaka gakaba gataahirwemu okujunwa gagizire okwetegyereza. Okujunwa, manya okushoma nikuza kureetera abantu okwetegyereza okujunwa kukabanza kwabashuuruura. Kwashuuruuraho omuntu omwirima kwaguta hariya, omuntu yaareeba aheeru. Okujunwa nikwo kwabandiza omu kyanga omwo. Okujunwa kukabanza omu kyanga omwo ekyo ekyaitu. Ekyaitu nka Kiruhura, ka ngambe Nyabushozi Nka owaitu. Nyabushozi. Okujunwa kwabanzamu. Okujunwa abarokore baija nibagira ngu muhingye. Abarokore baija nibagamba okujunwa mweteise ebibi. Ekyo n'eky'okubanza. Ekyakabiri mutuure. Ekyakashatu mutuuze. Ekyakana mutungye. Ekyakataano mushomese. Okushomesa eka eri point eya muheru. Eya muheru. Okay. Kwonka ku kwaizire kwayingiramu ahagati aho, kwahigahiga ebyabaire byabaireho, kwabyegyeka oru orubaju, kwabyegyeka oku, kwataahamu, okushoma kwataaha ahagati aho. Ahabw'okuba nk'egi Nyabushozi abeebembezi baitu bakaba baruga nka Rujumbura, bakaba baruga nka Kajara, omu mahanga agaabaire gaayete, omu bicweka ebyabaire byayetegyereize, Baija bakaba baruga babeebembera. nka Ibanda, bakaba baruga nka Mbarara, nibo beemereka baitu, nibo bamagomborora baitu, kandi abandi bo abandi bo itwe tukaba nitwenda bahi? Owaitu eri disiturikiti ka ni Mbarara, ka niyo obugabe buri, ka niyo disiturikiti eri. Ka niyo ofiisi ziri, ka niyo ba minisita bari, byona ka n'okuza Mbarara, ka So niyo tiimwe ekindi Land ofiisi eri, ka niyo byona. Buri kimwe kikaba kiri Mbarara. Byona Mbarara, Hati eirwariro imwe Mbarara. eki murikwenda n'ow'omuruka n'owagomborora kyonka kikakoma. Eki turikwenda n'ow'omuruka n'ow'egomborora. Okay. Aba abandi abarikwetwa abakungu. Abo abaizire ba mayumba ikumi, abo n'abanyakyaro baitu ba butoosha. Naitwe ow'omurika ku akwija aba niwe ayerondera, ayerondera omwe. Hati abo ba mayumba 10 bakaba bakora murimo ki? Ba mayumba 10 bakaba bari nka ba chairman LC wanu oku turi aha hati. Okay. Amanagingaho akacweka kakye. Aka, aguma akaine. Egi area. Yes. Mumanya ngu haine ou mukuhikira, haagira owaashobya haine ou murikugambira oraabagarura omu Niwe arikumanya buteeka. oku amaka gari, niwe arikumanya ahu abantu barikutuura, niwe arikumanya abarikuheereza emishoro n'abatakugiheereza, obunaku obu hakaba hariho emishoro, niwe arikumanya ah'okushomesa kwabereireho abazibiire abaana kushoma, niwe arikumanya abantu abari omu maka omwe abatarikwetegyerezibwa, niwe arikumanya ebyo. Okay. Niwe arikwija akatwara amakuru akagatwara aha gomborora, agomborora gakagumizamu gakaza aha ishaza. Gakaza Mbarara. Gakaza aha ishaza. Itwe tukaba twagizire ishaza. Erya Nyowe Nyabushozi. nkazaarwa ishaza rya Nyabushozi ryabaireho. Okay. So ku waaheza kutunga eka, Mukama yaabaha abaana. Ku naaheza kutunga eka, omu mwaka ogwo ogwa 76, omu kwezi hoona nabwo okwakabiri, twazaara omwana waitu w'omwojo. Ou twazigaizire. Twamukuratsa ondiijo ou twamukuratsize omwishiki tiyaagumaho, yaarugaho. Twamukuratsa ondiijo omwojo. Yaagumaho. Haakurataho abandi, haakurataho abandi baingi kwonka tibaagumaho. Ekintu kyabaire nikiita abaana omu ka yaanyu kyazana n'omwawe. Kandi obu tokureeba oti akaranda ako, akaranda ako k'okufiisa, kyagumaho omukazi yaazaara yaahitsya amazaara 12, twine abaana bashatu. Oh God. Kikaba eky'obusaasi surely. Ee munonga. Twine abaana bashatu. So n'egi shaaha Kwonka omwana waitu ku yaazairwe, ahabw'okuba ku naarugire omu ishomero, ku naamanyire bukuru naayetenga kushomesa. Ku yaazairwe yaashoma. Okay. Hati mbwenu ari nkahi? Akaija yaafa. Akaba ari omuserukare mukuru yaafa. So hati oine abaana bangahi? Nyine abaana ikumi. 11 nangwa. Abu oyezaariire? Abu nyezaariire. Kandi omukazi ka wangira ngu Nkaija akazaara ikumi naabazaara na abakazi babiri? abandi. Ah, okay. Nkaija naabazaara abakazi abandi. Omuka ku baabaire ab'okufa waasharaho kugira Naabanza kushura? nangwa naashwera n'omukazi ondiijo omu mwaka ogwo gwa 97, 98. Naashwera omukazi ondiijo. Owa kabiri officially? Owa kabiri. Naagabo kwonka naagabo naafiisize. Ori ow'okubanza? Abaana bagabo bagabo baafiire kwonka naagabo naazaire abaana aheeru baingi batakaizire. Abaana baija baguma nibaija mpora mpora. Aha bakazi abu naabaire ntashweire. Enshonga Hati nk'oku enshonga twateerana shi aha ori twikirizana omuntu omukunda oti naakuzaaramu omwana? Kashi naakuzaaramu omwana nyowe nimba nkigambire. Nitugyendera omu muhanda ogundi kandi n'okuzaara nakwo kwizire aho. Bukiija life egumizamu. Egumizamu. Ogwo yaaba omwe. Ogwo yaaba omwe. Oreeba ondiijo aha rubaju. Nawe nikyo ekyo. Nangwa kanshi obwo ondiijo aha rubaju kitakabaire ekyo, ogwo ku aba yaazaire azaara. Togarukayo? Ku areeta ogwo ow'okubanza, ku aba yaamuhitsya aho, Omurongooro owa kashatu nawe amundeetera. Okuzaara kwangye kukaraba. Omurongoora! Mbwenu nyowe abakazi abu naashweire ni babiri, abu naashweire ni babiri. Yes. Kwonka abaana abu waazaire. Kandi abaana abu naazaire ni baingi kandi abu naashweire baine abaana babiri. I see. Buri omwe aine omwe. Buri omwe aine omwe. Buri omwe aine omwe ti babiri babiri? N'abaana babiri so buri mukazi akazaara omwana omwe. Ogwo omukazi wangye omukuru aine omwana omwe ow'omwojo nambwenu ari aheeru. N'omwishiki ogu waareeba aho n'omukazi we haza takutuura aha. Nkamugurira eitaka ry'Obukanga ry'oku Bukanga na nyina niyo ari. Nyina n'omukaikuru munonga. Okay, so naatuura na nyina. Naatuura na nyina kwonka we ari aheeru. Naatuura aheeru. Mbwenu hati aizire kubacekingaho just. Okay. Aizire kutureeba na hati ariyo naagyenda. Then omukazi ondiijo ou waashwire? Omukazi ondiijo ou naashwire nawe Nawe azaara abaana yaakuzaara? bashatu. Babiri baafa bari bakuru, omwishiki yaafa ari empangare, omwojo abaire ari aha naashoma ekyamukaaga nawe yaafa. Oh dear. Haagumaho omwishiki omwe yaashwerwa, nambwenu aine abaana bana. Naashwerwa akashagama oku, Okay. yaahikiza abaana bana, Okay. omwishiki owaitu. Mazima. Mbwenu abo abakazi bangye nibo abo, abu naashweire. Kwonka Ruhanga yaakugirira embabazi, Kwonka yangirira embabazi. waagaba oshweire aheeru. Naagaba oshweire aheeru. Buri kimwe kyona kigira omugasho gwakyo. Ee, abaana baija. So Obumwe hati abo oburi aha. abaana bo waabashomesa bakaija Abaana baakuzire. bariyo nibashoma na hati obu orikureeba batari aha. Abaana baija bashoma. Baine emirimo ninga bakiri bato? Aha tihakiriho omuto. Abato abariho abarikushoma hariho owaraba aha, ogwo nambwenu abaire nashoma siniya yakataano nawe kwonka nyina orikumuzaara atari aha. Nyina orikumuzaara ari oku Kashagama. Hati ogwo niwe last born? Nkamuzaaraho abaana babiri. Hariyo hariyo mukuru we ogwo aineyo omukazi we okwo. Ooh. Nabo nkabiheereza nyinabo naabiha ebintu byabo. Nabo nibatuura nabo kwonka naashome abaire naashomera aha. Yaagwa omu accident motoka amuhenda amaguru ago nambwenu tiwaamwetegyereza. Na nanta nantamufiireho. Otamufiireho. Nambwenu tutwire Kampala okwo Nsamizi okwo omu irwariro ry'amahe kumara ameezi mukaaga. Okay. Niho aizire hati. Okay. Eh. Mbwenu. Mbwenu Abaana baawe nibaabo? Abandi abaana ondiijo omukazi nawe nkamuzaaraho abaana bashatu. Kwonka ka noobazaaraho abaana baingi abo ka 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 nibaba bari officially nk'abakazi surely. Eh. Ku omuntu ow'okuzaaraho Eh, hati omwana omwe omuntu ku babiri yaabaire bashatu. ku yaabaire azaara omwana, yaamuzaarira owaabo, yaamureeta, mbwenu gukaba omugisha ku yaabaire aija reero akiza agarukayo agyenda n'enda. Amureeta omuka kandi omuka ei orimu na n'omukazi waawe. Ndimu n'omukazi wangye. Okikora ota Ntutaho shi? oburyo bwona kureeba ngu twagira oku twabugabugana. Ensi egumire. Egumire. Ntutaho oburyo bwona oku twabugabugana. Nyikiriza tuhumureho nitugaruka. Kurukayo omu kahuumuro, puroguraamu nereeba ehindukire kandi abagyenyi baitu butoosha batugambira ebigambo birungi. Nambwenu eriizooba nyine ow'eishe-emwe akiriyo nayongyera kuturabiramu omu byafaayo bye. Agarukayo owaabo abagambira ki? Agira enda. Agaruka azaara, omwana amureeta. Agaruka akimureeta, agaruka agarukayo n'endiijo. Hoona shi abaabo tibamubuuza ngu hakenda kuba ki n'ebiki ebi? Bikenda kuba bityo. Nangwa abamwe bakarugaho baagira ngu mugyendere kimwe muze kworora abaana baanyu. Baija baahika mpaha naabagurira amataka, abaana baaboorora ahabw'okuba ebintu nka mbiine. Baagira amataka gaabo, baagira abaana baabo. Nambwenu hati Bukanga ei ndikugamba, nyineyo amataka abiri. Garimu abakazi bainemu abaana baawe? Omukazi omwe nangwa akafa, nyine abaana abandi. Hariyo aboojo bangye babiri, baine munyaanyabo ari Kampala aineyo omurimo, akaheza akaheza yunivasite omu mwaka gwa 2020 Mushiki wangye. Ii, abaana ku obashomiise baine za degree? Baine za degree. Bari okwo abandi bari aheeru y'eihanga bari omu mirimo? Abandi bari aheeru y'eihanga bari omu mirimo. Abandi bari omu busirikare? Abandi bari omu busirikare. Hati ogwo ngu ori okwo omwojo oriyo niwe niwe mukuru, niwe arikwetwa mukuru ahabw'okuba abaakubaire bari bakuru bakafa, ogwo ori okwo aine emyaka 46. Niwe mukuru we n'omukazi yagize n'abaana bakuru. Mbwenu abo nibatuura Bukanga ahu bakweta Kamwema hariho eitaka ryangye. Hariyo abatsigazi bangye babiri nangwa ondiijo takashweire. Munyaanyabo niwe ogwo owaaherize kushoma ari Kampala. Kandi hariho n'eitaka nabo baine n'eitaka rya nyinabo riri Kinoni nayo hariyo eka endiijo. Nayo nibatuurayo okwo. Eka endiijo naagikugambira ngu eri Nyabitanga, omukazi ogwo ariyo nyina omwojo ogu ngu ori aha ariyo na mukuru we, nawe aineyo omukazi we, nabo batwire okwo. Okay. Then niiwe ori aha? Naanye ndi aha. Oineho ondiijo omukazi? Nyineho ondiijo omukazi. Ori official? Ndi official. Omukazi ori official ori owaakabiri? Yego. Niwe orikutuura nawe aha? Oriya omukazi owa kabiri nawe omwana we ku yaafiire, ow'omwojo yaagira omutima mubi, yaagyenda haza yaagabwa oine nyina, nyina yaija yaamuga, yaaba ekimuga, yaahuma, yaamuga amaguru, yaija yaagyenda. Yaaza kureeberera nyina. Yaaza kureeberera nyina. Waashoberwa oku waaguma wenka. Naashoberwa oku naaguma nyenka. Waaronda ondiijo. Naaronda ondiijo obundi aha ndi omugore tindaronzire ndiijo ira mbaire mazire emyaka ena ndi aha omuka ntaine mukazi. Ori omugore? Mbwenu ndi omugore hati. Mbwenu eshaaha yoona nooba oine otwereere? Ee. Okay. Ndi omugore naaheza sande emwe. Oo. Ndigire kugaitwa empeta nyingi nogira. Nindeeba kiri fresh manya. Kandi. Na ningira ngu ne ne Mbwenu ebintu byona ekikumanyisa byona biri fresh. Indeed buri kimwe kiri fresh. Nyowe naheza sande emwe. Oherize egaitwa. Mperize egaitwa. So kwonka so far hati abaana abu oine ni 11. Abaana abu nyine ni 11. Nangwa owa 11 ou nkubara ni mwishukuru wangye. Mutabani wangye ori omukuru. Ow'okubanza. Ow'okubanza. Akatsiga omwishiki omwe. Mbwenu n'omwana wangye. Nawe wa. Nawe n'omwana wangye. I see. Ninga nyina okamwegarura? Haa nyina nawe akafa. Oh bambi. Sorry. So mbwenu hati ebyo n'eby'eka yaawe. Emirimo twahereire omugurusi yaakuta omu mirimo, waija waayongyerayo. Yaakuta omu mirimo yaakushwerera. Omwaka ogwa 74 yanshoroorera ente, naaba omuriisa w'ente. Nyowe naarugayo na Rushere, naataaha Kabura omu gomborora erikwetwa eya Kashagama, naamaramu emyaka ikumi. Waagyenda n'ente zaawe? Naagyenda n'ente zangye. Kwonka mukaba muzifurura muta? Mufunya? Nyowe nkaba ndi omufuruki, ahabw'okuba nkafuruka naarugayo naataaha na Tanzania. Waaza Tanzania noofunya ente zaawe? Niyo eri ofiisi yangye. Ofiisi yangye bukaba buri obunyatsi, okuriisa obunyatsi, okureeba ente zangye ziigutse. Aho ahi waabuhurira ngu buri Ahi green. naahurira obunyatsi ngu buri aha. Ogyenda. Ngyenda. Ekyo eki eki ensi ei waazamu ekeeba etaine bakama baayo? Ekeeba eine bakama baayo. Nambwenu ku naarugire Kabura, Kabura obu naataahayo gakaba gari amariisizo. Omwaka gwa kinaana, twataaha omu mariisizo omwo. Twataaha muri igare. Okay. Tutateire kodi. Yes. Tutaikiriziibwe. Okay. Abantu baatandika kurwana naitwe nibwo orutaro rwomiine ruriyo nirurugamu. Ahambirwe Obote tu na Museveni nawe abirimu atyo ahagati aho. Twataaha omu mariisizo baatuteera n'enkoni twaremeramu. Baatupandisizamu obwa gavumenti mbi Mwaremeramu. abatarafiire twagumamu. Nambwenu obundi aha nyine aho omusyo gwa gavumenti mbi. Eh. Ndeeba ngugu ngugu ogu. Eh, nagureeba. Eh. Wagireeba egyo enkosho. Eh. Baka bakucumita ekisyo. Bancumita ekisyo kyashora aho omu ruteegi aha. Eh! Yesu. Eh. Abandi bagyenzi bangye bakabaita. Wahona. Nagumaho Ruhanga akanamba ngu nooza kundeeba hati. Eh, sure. Akaine puraani. Akaine puraani. Omu mwaka ogwo gukaba guri omwaka gwa kinaana n'eshatu. Obu bancumita omusyo ogwo. Wabanza waaba nk'ekimuga? Nabanza naaba nk'ekimuga ahabw'okuba ku bancumitsire najwera omunda hati enyama egi ey'ekibero n'egi zombi zazimba okuguru kwashusha nk'okwakwatana kuti. Natuuraho kwonka naraguza kandi nabwo naraguza nibampiiga nibenda kunta ahabw'okuba abandi bagyenzi bangye bakaba babaitsire. Abo bafa eitaka? Tibaine eki banibafa. Bakaba batakufa eitaka. Egi ka eri pandagari egi ei otuura noohurira. Gavumenti mbi. Ti b'eitaka, ti bakama b'amariisizo. Hapana. Bakaba batari bakama b'amariisizo. Ab'amariisizo nabo bakaba bariyo nibabonabona nkaitwe. Reero we yaaza kugira omwanya gw'okuza kukwita. Nabo bariyo nibabihiiga nk'oku bakutuhiiga twena. Eka eri gavumenti mbi. Mazima. That is serious. So warugaho wakira? Narugaho nakira. Warugayo? Ku nabaire nakizire nindigayo kandi nabo bateekateekire kungarurayo. Bandaganiise nka hati kugira ngu nk'orwakataano nibaza kutugarurayo bagarukire baatwire amaziina. Bagizire ngu bariho. Abantu abu baramareho. Ngu abo bakaba batuura omu kishaka mbwenu bakaija ngu mubareete. Ku babaire eizooba eri babaire baturaganiise kututwara nk'omu kasheeshe baahamba nka hati. Museveni. Museveni. Kwonka habanza harabamu bariya bariya ba Rutwa n'abandi n'abandi abo baaraba ahagati aho. Hatakaizire kubaho okwija kushutamira kimwe okwa okwa 86 okwezi kwa kabiri ebiro 26. Okwezi kw'okubanza. Kw'okubanza 26 yes. Aha ebiro biriya kuruga omu kwezi kwa munaana ameezi ana ago. Ago baahamba. Ababaire bari omu bihome baigurwa, ababaire batakagyenzire Ruhanga yatutsyamurira aho, Mwagira obusingye. ababaire bafiire bakaba bafiire bagyenzi baitu, babaitsire abo tibaratyamukire, kwonka ababaire barariire okwitwa nka nyenkyakare na nyentsya, Mwahona. abo Ruhanga yatutsyamurira aho, yatutsyamura. Okay. Obwo abo abaabaire nibakwirukanzya barikwenda kukwita, ente zo bakazikwataho nainga Kandi ente bakazireka zikaguma? ryari ente ente bakaba nibayireka bata? Nibenda kukwita? Abantu nibatuura omu bishaka nitutuura nitweshereka, titurikuraara mu maka gaitu. Ente nibazitwara tokwenda kugira ngu zitwairwe oha? Nibatureeba ku naitwe turikuriisa ab'ekishaka. Naitwe naitwe abazigu. Omwe murumuna waawe agyenzire, nyowe murumuna wangye akaagyenzire agiire omu kishaka bakaza kumupandisiza Bujaga, akaba naashomera akaba naashomera akaba naashomera Bujaga naashoma siniya ya kana, baaza kumupandisizayo, yaarugayo ku yaija naamutundira ente, yaakurata abaabaire baagiire omu kishaka yaabakurata Buremeezi. Nimutwara nyekiro nituraara nitugyenda, naatsiga naamuhitsya oku ei naabaire ntakumanya nawe atakugimanya. Naatsiga naamukwatsa abu naamukwatsize abaabaire nibabatwara, ogwo baamutwara baagyenda baamutayo. Ku naaza kutsya omuka naashanga ente baazinyagire. Ku nooya tataitwe omuka owaitu Rushere, ogwo baamuteera yaamuga, baarugaho baamutema engaro egi, engaro baagishatura bati, baamutwara Kyamugorani baamukoma, nibamutakatakyisa ngu abaana be bakaza omu kishaka. Tukaba turi kubi munonga. Mazima. Tukaba turi kubi munonga. Narugaho narugayo kabura ei nabaire ndi, nagira nti tibakuza kumwita ahabwangye, mbwenu ka ngyende ngarukyeyo omuka bagume nibandeeba, ku bakundeeba tibakamurugaho ninga ku barande kunyita, mbwenu shi oku ndagume kabura baita tata tiinye ndikuba mwitsire? Nti ka bagyende bagume nibandeeba. Nambwenu ku nagarukireyo yaruga Kyamugorani. Kandi tibagaruka kumubuuza bundi. Yes. Ahabw'okuba ou baabaire nibamwitira niinye. Niiwe. Baacwamu kuba Mbwenu niinye baita. Okay. Naanye Ruhanga yaagabwa otaikiriize naanye tibaanyita. Kwonka bagyenzi bangye baabaita. Bambi. Mm. Sorry. Ahabw'enshonga y'obwire titwabaasa kuhendera eri izooba kwonka esabiiti erikwija ninteekateeka nitwija kutandikira ahu twakoma. Twaba turi omu mwanya ogurikwetwa Kayonza, eri omuri Rushororo kandi eri omu Kayanja kandi egi neshangwa Nyabushozi nk'eishaza district neya Kiruhura. So nashemererwa munonga okugira ngu waaba oriho omugyenyi waitu yaaba ari omwami narishi ow'eishe-emwe ninkunda kumweta ow'eishe-emwe ahakuba n'omurokore, ow'eishe-emwe George Kambarira. Yaatugambira gye kwonka mbwenu ahabw'emboozi kuba nungi titwahendera. Esabiiti erikwija Ruhanga yaakunzire ahu twahenderera eriizooba niho turaatandikire. And Betty Komujuni, nyine Asaph Turyaheebwa, Gerald Katsobe na Privence Akampurira. Mwebare ahabw'okugumaho n'ahabw'okukunda puroguraamu Reeba Ahindukire emyaka yoona ahu ahansi n'ahaiguru ogumaho ogitegyereize. Yesu akundindire. Reka tuhenderere aho, mugumeho.